Thina ni athole kan lalpa Isua Krista chu rintu ate ber achanga alian ber ten kan fakfo china vuak thitlinin crossa kan ta ni tuarin anu alana rongpui takin chu thina chu nei ani thumni ya athole ta vansa berle kan thinlung hun thuklai ber po wa khatin kan nun hian choi ngoi zel ro se zanina hian arau pui na te puak chhuakin amangai na choi ngai lo awang chuan ifakam u lel khum chukhum ti ro thina ne tu kan lel Isua Krista chu